Ilemba aliba ya Sazükba alitsü. Aser ilemba aliba ya Aonokpu. Ta, pezübuba nung, Longchem versus Longchemdang ta alitsü, renema lir bang ground tulu nungi aidaktsüner. Iba sülen number 5, Lakuni versus Alongtaki, renema lidaktsüner. Check. Hello, ilemba aliba ya Longchem versus ilemba aliba ya Longchemdang. Next, pungububa nung, Lakuni versus Alongtaki, renema lir ground-i aidaktsüner. Iba sülen, six, trokbuba nung, Changdang versus Jabo. Aji renema lidaktsüner. Hello. Kendang tabilenen aliba ya Alongtaki versus kendang tajijilen aliba Lakuni. Trokbuba nung, Changdang versus Jabo, renema lir bang, tang ground-i aidaktsüner. Tenang tabilenen aliba ya Changdang versus tenang tajichilen aliba ya Chapu. Obendang, last round la tsüki langa. Oi! Foul, foul, foul. Foul, foul, foul. Tang ar atsütepa nung teburtem Yejang C nungi, team nungi captain ba, Nokpu nungi captain ba, sazükba Longchemdang, Lakoni, Chapu, nisung kaka arutsü. Hello. Tang tetsürtem tug of war ar atsütepbaji tenzüka aodi. Mezüngbuba nung Mezüngbuba nung Yajang A versus Yajang C. Renema liabang crowd-i aidaktsüner. Hello. Hello. Ajaki ken junga angalidaktsüner. Lirmen Kaketshir Mungdangi asenok idaki iba mungdang nung atenertem ajaki tang tashi kanga junga dang anepalua arudagi. Aser maneni tamalen metetdaktsüba ama Lirmen Kaketshir Mungdang fundraise atema stall ka Noklangsangpa Government High School kima nung lapoka lir. Parnoki tamalen agütsüba jenjang to oset ajunga yokma adoker joko ishika dang anünga aliba jagi jenjang tera ajemogo, anungji kaketshirtem aser tesentepertem ajaki shilem agia iba nungji oa parnoki nang oset aser souvenirtem balala alitsü mepishir. Cup nung, süngwa jemba mug nung tamalen jenjang rupees 300 300 liasü. Tang nungi tenzüker ibaji 250 agi angutsü. T-shirt, tamalen jenjang sen 300 liasü, saka ano ibaji ya tang nungi tenzüker sen 250 agibo angutsü. Asembuba nung polo shirt, tamalen jenjang rupees 500, saka tang nungi tenzüker parnoki rupees 350, 350 agi dang yoktaki. Anungji ajaki shilem agia, iba nung ya asen Lirmen Kaketshir Mungdang dang, tepela temaitsü sayur amai, nenok ajaki shilem tajung agidaktsüner ta mepishir. Hello. Yajang A nungi ara tsüteptsü nung, tetsürtem renema lia ground bushia aidaktsüner. Hello. Parnok koda masüba ajanga, nisung kar mapensa aliba ajanga, next match Yajang A versus Yajang C ji next match ji odi. Tanabuba nung Lirmen versus Nokpu. Renema lir ba, ground ni aidaktsüner. Nokpu versus Lirmen. Iba sülen ya Longchem versus Longchemdang. Renema lidaktsüner. Sorry, next ji Satsükba versus Aonokpu ta renema lidaktsüner. Tang Satsükba versus Aonokpu. Satsükba versus Aonokpu ta alitsü tangji. Iba sülen Longchem versus Longchemdang renema lidaktsüner. Left, right, left, right, left, right, left, right. Tang Longchem versus Longchemdang renema lir bang round bulungi aidaktsüner. Iba sülen Lakuni versus Alongtaki renema lidaktsüner.